КӀентий, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара кошелёк ю, хӀинца карийна тхоьшна. Аргунехь, в сторону Грозного дӀавоьдучу хенахь, Аргун-Сити маьждигаш тӀех ма-ваьллан, первый светофор направо чу вирзича. Эца юккъахь йолу железнодорожный перевал тӀекхачале йолу туькан чохь хьалха карийна ю хӀара кошелёк. ХӀо чохь инзаре сум ю, хӀо чохь цхьанне кехат дац. ХӀара катуххи ма кхуьу шайн статусашка, шайн группаш йолу йолчу дӀаса а кхосса кошелёк егга тӀекхуьу хьовсийша, хӀо чохь мел ахча ду аьллачхьана хӀара кошелёк дӀалур йолуш ю-кх шуна. Шайн долчун хуур ду, хӀо чохь мел ахча дара, муха ахча дара. ХӀара катуххи сиха дӀасакхоссийша. ХӀара меттиг ю шуна. Аргунера колбасный цех юй, колбасаш духуш цех тӀебоьду некъ бу шуна хӀара.